L'hymne national le plus court est celui du Japon. Il ne comporte que 18 mots et ne dure que 45 à 55 secondes. Il se nomme Kimigayo, ce qui signifie « Votre règne ». C'est un poème adressé à l'empereur du Japon, et ça ressemble à ça. L'hymne national le plus long est celui de l'Uruguay. Il dure presque 6 minutes. Il a été composé en 1833. Il s'appelle Orientales, la patria o la tomba. Cela signifie littéralement Orientaux, la patrie ou la tombe. Il comporte en tout 12 couplets et un refrain, comptant ainsi un total de presque 450 mots. Et ça ressemble à ça. L'hymne national le plus ancien est celui du Royaume-Uni. Vous connaissez probablement son nom, il s'agit de God Save the King. Adopté en 1745, cet hymne a aussi été celui d'une grande partie des pays du Commonwealth. Ce que moins de personnes savent, c'est que cet air est inspiré d'une musique créée par un compositeur français, Jean-Baptiste Lully. Il s'appelait Grand Dieu sauve le roi et il célébrait l'opération réussie de Louis XIV d'une fistule anale. L'hymne national du Vatican est le seul hymne au monde à avoir été écrit dans une langue ancienne, c'est-à-dire en latin, et fut adopté en 1949. Il s'appelle Inno e Marcia Pontificale. Cela veut dire hymne et marche pontificale. Il faut évidemment noter le fait que le latin est la langue officielle de l'Église catholique romaine. Et ça ressemble à ça. Dans l'hymne national d'Andorre, le pays qui parle est une princesse. L'hymne s'appelle le Grand Charlemagne et raconte comment Charlemagne délivra le pays des Arabes. Dans la chanson, on peut même entendre « Je suis née princesse, je reste la seule fille de l'empereur Charlemagne ». Et ça ressemble à ça. L'hymne national du Mexique n'est pas insolite en soi, mais c'est plutôt la façon dont il a été écrit qui l'est. En effet, en 1853, le Mexique organise un grand concours pour trouver des paroles. Un poète très en vogue à ce moment, qui s'appelle Francisco Bocanegra, n'est pas intéressé par l'événement. C'est pour cela que sa petite amie décide de carrément l'enfermer dans une pièce remplie d'images de l'histoire mexicaine, et de ne le laisser sortir qu'une seule fois qu'il aura glissé le poème sous la porte. Et cela a marché, puisqu'au final, c'est ce poème qui a été retenu. Et ça ressemble à ça. L'hymne national sud-africain est celui qui comporte le plus de langues différentes. Si les Canadiens espéraient se démarquer grâce à leur hymne à la fois en français et en anglais, nous serons surpris d'apprendre que celui de l'Afrique du Sud utilise 5 des 11 langues officielles du pays. On y retrouve l'anglais, le Xhosa, le Zoulou, le Sesotho et l'Afrikaans. Et ça ressemble à ça. L'hymne national espagnol est celui qui est le plus muet. Il se nomme la Marcha Real et ne comporte aucun mot, il est complètement musical. Un essai de parole en 2007 a bien été réalisé, mais ne convainquant personne, elles ne furent pas retenues. Il faut aussi savoir que d'autres pays aussi ont des hymnes sans parole, comme par exemple la Bosnie-Herzégovine. L'hymne national le plus insolite ne revient non pas à un, mais à 2 pays, la République tchèque et la Slovaquie. Lors de la création de la Tchécoslovaquie en 1918, le compositeur crée un hymne associant les vers d'un opéra tchèque avec une chanson populaire slovaque. Mais lorsque le pays se divise en 1992, la République tchèque et la Slovaquie décident tout simplement de couper l'hymne en deux. La première strophe revient à la République tchèque et la seconde pour la Slovaquie.